Сывлӑх сунатӑп. Эфирта каҫхи тӗлпулу тата Августа Уляндина. Пултаруллӑ ҫын пур енчен те пултаруллӑ тесе калаҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та, ку питӗ тӗрӗс япала. Паянхи хӑна Зинаида Алексеевна Козлова. Чӑнах та, тӗрлӗ енчен те пултаруллӑ тата маттур та талантлӑ ҫын. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн культурӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин культурӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх премийӗн лауреачӗ тата та Яковлев ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ. Зинаида Алексеевна, эп пӗлетӗп, сирӗн яланах ҫакнашкал девиз пур, эсир калатӑр. Эп пӗлетӗп, пӗлменнине часах тытса вӗренӗп. Тӗрӗс сӑмахсем. Тӗрӗс. Ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Сире курма питӗ хавас. Зинаида Алексеевна, девиз пирки калаҫрӑмӑр та, хусамӑр вӗрентетӗр. Анчах та хусамӑр сирӗн ҫулсем сахалах мар тесе калас килет. Сире пачах та кӳрентерес килмест. Анчах та эсир ҫак таранччен хусамӑр вӗренсе пыратӑр. Вӑл ҫапла ӗнтӗ вӑл. Хам вӗрентсе пырап тата вӗсенче хам вӗренсе пыратӑп. Вӑл ҫавӑн пек пурнӑҫ ҫулӗ хӑв ӗҫне юратса пырсан ҫавӑн пек ӗҫлемелле те ҫавӑн пек пурӑнмалла та. Тӗрӗсех калатӑр, Зинаида Алексеевна. Халӗ телекураканӑмӑрсем шутлаҫҫӗ пулин те, мӗн ҫинчен калаҫаҫҫӗ-ха кӑсем? Паян мӗн ҫинчен калаҫӑпӑр? Сире паян мӗн кӑсӑклантарать? Сире паян мӗн савӑнтарать? Мӗнле эсир пурӑнатӑр? Кунтан те ун пек шухӑшласа тарӑн, тӗплӗн шухӑшласа калаҫса ларсан вӑл пурнӑҫ хӳри пӑрнӑҫ тенӗ пек ӗнтӗ. Унта вӑл ырри те пур, начарри те пур, лайӑххи те пур. Пурнӑҫ ҫавӑнтан тытӑнса тӑрать вӗт вӑл. Кунтан те пурнӑҫ вӑл хӑех ертсе пырать, кӑҫта хӑш ҫулпа каймаллине. А кунта эп ӑна шухӑшлатӑп та хамӑн кӑна тӗрӗс пуҫпа шухӑшласа, чунпа, чӗрепе туйса ҫавӑн пек тӗрӗс ҫулпа каймаллине. Ҫакнашкал илемлӗ шухӑшсене кам калама пултарать? Творчествӑллӑ ҫын кӑна, пуян, чӗреллӗ, туйӑмлӑ ҫын ҫеҫ калама пултарать. Апла юрӑпа ташӑ патнелле куҫар пулӗ. Уяв ансамбль. Паллах, сирӗн ачӑр. Эсир ӑна ҫуратнӑ, эсир ӑна туптанӑ. Халь ӗнтӗ 2016-мӗш ҫулта 30 ҫул тултарать пуль ӗнтӗ? 15-мӗш ҫулта 30 ҫул 15-мӗш ҫулта. Аха, эп шутласа кӑлартӑм апла кӑштах йӑнӑшрӑм. 85-мӗш ҫулта эпир пӗрремӗш концертпа тухнӑ. Ҫавӑнпа эпир шутлатпӑр ӑна, вӑл 30 ҫул тултарать тепӗр ҫул. Тепӗр ҫулах. Питӗ лайӑх ку самант. Чӑнах та ку пулӑм мӗнле калас та ӗнтӗ сирӗн. Юбилей мар ӗнтӗ вӑл. Юбилей вӑл 25, 50 75. Ӑна Ватикан шутласа кӑларнӑ эп мар. 30 вӑл, ну, ҫулӗ пырать ӗнтӗ. Малла калаҫса кайиччен апла курар-ха пӗр самант уяв еплерех шӑрантарать юрӑсем. Зинаида Алексеевна, манӑн сирне ыйтса пӗлес килет. Эсир мӗнле руководитель? Вот уявран пуҫлар-ха апла пулсассӑн. Ҫирӗп руководитель е е мӗнлерех руководитель? Руководитель ӗнтӗ вӑл тӗрлӗрен пулать вӑл. Эп на шутлап хам ҫинчен эп калейдоскоп тесе. Аха. Мӗншӗн? Кӑшт чухне ура тапса та вырсан, кӑшт чухне кулан, ташлан. Ҫавӑнпа вӗт-ха эсӗ, эсӗ ӑнмасан акӑ ӑна хуйхӑрса та илетпӗр, кулянатпӑр тетпӗр ӗнтӗ. Унтан вара эсӗ ӑнсан савӑнатпӑр, ташлатпӑр. Вӑл ҫавӑн пек пурнӑҫ хӑех ертсе пырать ӑна. Ҫапла пулсассӑн та руководитель вӗт-ха, мӗнле калас та, хӑйӗн ушкӑн умӗнче авторитет пулмалла. Ну, эп шутлатӑп та, эсир питӗ пысӑк авторитет. Эсир вӑл ушкӑншӑн ҫеҫ мар, эсир пӗтӗм Чӑваш Республики шайӗнче ҫав вырӑнта тӑратӑр. Тавтапуҫ мухтаннӑшӑн. Зинаида Алексеевна, а тӗрӗсех ҫапла ведь. Пирӗн хӑнасем килеҫҫӗ Чӑваш Республикине. Кама чӗнеҫҫӗ? Уяв Уяв ушкӑн вӗсене концерт кӑтартать, хӑйӗн юррисене, ташшисене парнелет. Ахальтен каламаҫҫӗ вӗт-ха ӗнтӗ, мӗнле калас та ӗнтӗ, культура вӑл пирӗн нацин тумтирӗ тесе. Эп тӗрӗсех калатӑп-ши? Тӗрӗс. Вара ҫавӑнтан пуҫланать пулӗ? Анчах та кӑшкӑр чухне ман выртса макӑрас килет, йӗрес килет. 30 ҫул Уявӑн ҫурчӗ ҫуккӑ. Анчах та эпир пӑрахмастпӑр. Мелсем шыраса вырӑсла калаҫҫӗ, он голь на выдумку хитра тесе. Эпир ӗнтӗ кунта пур ҫӗртен ҫавӑрттараппӑр, шыраппӑр. Мӗне тата ҫавӑн пек калаҫҫӗ халӑхра. Шанчӑк пӗтмесӗр. Юлашки вӑл. Ну, шанчӑк яланах вӑл пур ӑшра. Вӑл шанчӑкпа пурӑнса ҫавӑнпа та эпир пурӑнатпӑр 30 ҫул. Тата мӗн чул пурӑнатпӑр, пӗлместпӗр. Уяв вӗсем хӑйсемех калаҫҫӗ, Зинаида Алексеевна, эпир пӑрахасшӑн мар, сирӗн киле пырса ларатпӑр теҫҫӗ. Мана хӑратаҫҫӗ ҫавӑн пек. Зинаида Алексеевна, а мӗншӗн-ха ҫакнашкал пулса тухать? 30 ҫул хушши ӗҫлетӗр, сирӗн ҫурт ҫук тени. А мӗнрен килет вӑл? Ӗнтӗ вӑл енче шутласан начальствӑпа та калаҫма пӗлмелле. Ҫав пӗлменни те пӗтерет пуль кӑшт чухне. Анчах та эпӗ пӗлместӗп мӗнле калаҫмалла. Манран ҫӳлерех ҫак начальствӑпа. Эпӗ вӗсемпе тӳрӗрех калаҫнипе-и, анчах та вӗсен ӗҫне эпӗ хисеплетӗп, вӗсем хӑйсен вырӑнчех ларччӑр. Эп хам вырӑнта хам ӗҫех туса тӑрам. Хам ӗҫе хамах туса пыратӑп. Зинаида Алексеевна, эп сирӗн ҫине пӑхатӑп та, эсир вӗт-ха питӗ вӑйлӑ та маттур хӗрарӑм тата пултарулӑх ертӳҫи. Сирӗн алӑра веҫех пур. Эсир ӑҫта кӑна юрламастӑр, ӑҫта кӑна мӗнле хӑнасем умӗнче кӑна тӑмастӑр пулӗ. Правительство шайӗнче концертсенче те юрлатӑр. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас та, сирӗн вӗт-ха алӑра ҫак мӗн чухлӗ вӑй тытӑнса тӑрать. Пӗлмест-ха ӗнтӗ, мана хӑш-пӗрисем хамӑр хула администраци ҫумӗнче те сӑмахсене панӑ-ха. Апла пулать пулӗ-ха эпир, шансах тӑратпӑр. Зинаида Алексеевна, эпир пурӑнатпӑр-ха. Эпир мӗнле калас та, пирӗн кунта тапса тӑрать юн та, чӗре те. Ҫавӑнпа та юрӑпа ташӑсӑр никам та пурӑнаймасть. Вӑл вӗт-ха пирӗн чун апачӗ. Зинаида Алексеевна, ну, юрӗ-ха, кун пирки калаҫрӑмӑр. Мӗнле калас та, хальхи вӑхӑтра 21-мӗш ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗ. Мӗнле шайра пирӗн фольклор тытӑнса тӑрать? Мӗнле улшӑнусем пулса иртнӗ? Халӗ ҫак ӗмӗрте мӗнле тытӑнса юлнӑ, епле упранса тӑрать? Ой, ку питӗ йывӑр ыйту патӑр. Йывӑрах та мар. Йывӑр. Мӗншӗн тесен эп кунта килсенех 83-мӗш ҫулта Чӑваш 80-мӗш ҫулта пӗрремӗш хут килсен Михаил Григорьевич Кондратьевпа паллашсан вара вӑл мана ячӗ Хӗрлӗ Чутай районне малтанах. Эп ҫавӑнта юрӑсем ҫырма карӑм та ӑнлантӑм, юрӑсем нумай. Нумай. Питӗ нумай. Ун чухне 83, 80-мӗш ҫулта каран вӗренсе пӗтерсен консерваторинчен килсен кунта 83 юрӑсем питӗ нумай ҫырса кӑна ӗлкӗр. Анчах та коллективне те тумалла. Унтан вара шухӑшланӑ вӗт-ха мӗне пӗчӗк ачасен фольклор ушкӑнне тӑвас килетчӗ ун чухне ман. Вӑй-хӑват пур, ҫамрӑкрах ун чухне. Унтан вара уява туса ятӑм. Тата ун хыҫҫӑн ман тата шухӑш килсе кайнӑччӗ ҫак музыка училищинче фольклор уйрӑмӗ уҫмалла. Унсӑрӑн пирӗн ӗҫсем каймаҫҫӗ. Кайран фольклор уйрӑмӗ пӗтереҫҫӗ те вӗсем акӑ Саратова, Мускава каясчӗ. Унта вырӑс фольклорне эп ӑна хам вӗренсе тухнӑ пӗлетӗп. Анчах та пирӗн чӑвашлӑха упраса хӑварас тесен чӗлхе упранса юлтӑр, тум-сумсем, юрӑ-ташӑ. Кунта пирӗн чӑвашӑн кирлӗ вӗт-ха. Ҫавӑнпа эпир 89-мӗш ҫултан те уҫрӑмӑр фольклор уйрӑмӗ. Кайран вара кунта халь педуниверситетра 96 ҫулта мана Нина Федоровна Мокшина декан ун чухне вӑл вара кунта илсе килчӗ вӑл мана. Ҫавӑнпа эп уншӑн питӗ савӑнатӑп, питӗ усӑллӑ ӗҫ. Ҫынсем вӗсем хӑйсем курса, ҫавӑн пек ман ӗҫе курса ӗнтӗ тӑрӑшнипе вӗсем унта чӗнчӗҫ мана, кунта чӗнчӗҫ мана, ман ӗҫ сая каймарӗ. Зинаида Алексеевна, эсир патриот. Апла анчах та, анчах та хальхи вӑхӑтра кайса ҫӳресен эпир хӗмамӑтсем мар. Пурте эпир леш тӗнчене каякан ҫынсем. Вара унта, ну, карчӑксем вӗсем хӑйсен ҫулӗсене ҫитереҫҫӗ те 80-ран иртнӗ унта, 90-ран, 90-ран иртнӗ ҫынсенчен эп юрӑсем ҫырса илейместӗп. Вӗсен пуҫ мимисем урӑхла. Эп вӗсенчен нумай ҫырса илес тесе шухӑшласа ҫӳренӗ. Анчах та юрӑ вара вӑл кайсан акӑ пӗтет. Акӑ тӗслӗхӗ. Ӑҫтакан шурӑ хур. Ӑна эсир питӗ юратса юрлатӑр. Ҫавал юрлать. Эп ӑна кунта ачасене паратӑп. Анне тӑватӑ кун вилес умӗн ҫак юрра мана парса хӑварчӗ. Зина аса илтӗм. Ӑҫта каян шура хура, хир-хир урала, ешӗл калчасене тен, ай шырасам. Ай-яй-яй, унта вара куплечӗ пырать та унта нумай, но 30 куплет ытла. Вот. Ҫавна халь анне мана парса хӑвармасан ку юрӑ сцена ҫинче Вера Кузьминична та хӑйӗн хура чӗке ҫинче кӑлараймастчӗ. Кӑлараймастчӗ. Августа та юрлаймастчӗ. Ҫавал та халь вӗсем репертуарӗнче юрӑ сыхланса юлчӗ. Сыхланса юлчӗ. Мӗнлерех ҫӗклесе ӑна ылмаштарса мӗнле калас та ӗнтӗ. Ӑна хитре аранжировка туни. Аранжировкине Игнатьев Валера тунӑ. Чӑнах та вӑл чӑн-чӑн чӑваш интонацисене питӗ туйма пултарать. Вӑл юрӑ мана та килентерет. Валера вӑл юрра туйӑнать юратса тунӑ. Юратса тунӑ. Ул юрӑ пирки вӑл нумай каласа кӑтартрӗ. Миҫе кун хушши эп аранжировка турӑм тет. Ҫак юррапа ӗҫлесе, киленсе тет, пӗтӗм тӗнчене курма пӑрахрӑм тесе каласа кӑтартрӗ вӑл. Зинаида Алексеевна, эсир Мускавра Гнесина ячӗллӗ училище вӗренсе пӗтернӗ. Эпӗ пӗлетӗп унта питӗ паллӑ ятсем. Камсемпе пӗрле вӗреннӗ, еплерех педагогсем пулнӑ? Вӑл Мускав маншӑн вӑл чӑн-чӑн вӑл пысӑк уҫӑ кӗнеке. Эпӗ-ха Пӗр кӗнеке пулса тӑнӑ вӑл Мускав. Пӗр кӗнеке Мускав. Ҫав вӑхӑт. Ага. Аристарх Гаврилович Орлов вӗсем мана кутран тапса кӑларсан пулсан унта Зина, сан Мускава каймалла, вӗренме кай, ҫав халӑх юрри енӗпе. Эс кунта ман хора пӑсса кӑна тӑран тесе мана кӑларса ячӗ. Ун чухне Шусимӗнте вӑл академи... Радиора эп юрласа. А, академи хоринче. Ари. Аха, эсир хора пӑсса тӑнӑ ӗнтӗ. Ну, альтсем ҫитмен те. Ӑнлантӑм. Аялти сас. Мӗнле юрласан ман тембр народный. Аха. Ӗнтӗ халӑх сассипе все Зина микрофон умӗнчен аяккарах кайса тӑр. Вот вара вӑл каланччӗ. Вся вара карӑм Мускава лепстетсе. Мускав, конечно, эп унта малтан чи те малтан кӑста карӑм. Студи хорӗ Пятницкого унта объявлени вуласа виҫӗ турне те тухрӑм. Студи, ага, унчне Фуфаева Галина Владимировна, главный, где вӑл аслӑ хормейстер Пятницкий хорӗн. Кайран манран ыйтаҫҫӗ, прописка сан пур-и тес? Прописка ман ҫуккӑ. Эп халь пичче панче тӑма тетӗп пурнап та ӗнтӗ Роберт панче. Вара хайхи прописка кирлӗ. Мускав области и Московский. Мӗн кунта прописки вара все. Пролетела эп. Мана илмерӗҫ ҫав прописка ҫуккишӗн студи хорӗ Пятницкине. Ипполитовна чупса карӑм, унта уже приемсем пӗтнӗ веҫ. Ман кӑҫта каяс. Ун чухне вӑл 69-мӗш ҫул вӗҫӗнче мӗне Гнесинский училищинче унта халь 71-мӗш ҫулта кӑна уҫрӗҫ, 71-мӗш ҫулта пӗрремӗш кам пӗтернӗ Гнесинский институт, пӗрремӗш выпуск. Вӗсем вара педагогсем пирӗн пулса тӑчӗҫ. Ҫамрӑк педагогсем хӑйсем анчах вӗренсе пӗтернӗ. Вот ҫавсем вара пирӗн педагогсем пулчӗҫ. Ун чухне вара мӗне камсемпе пӗрле эпир пӗр общежитире пурӑннӑ. Сережа Захаров, Гаркалин Валера, унтан Люда Рюмина. Эпир институтпа училище пӗр общежитире космонавтов иккӗмӗш ҫурт ҫавӑнта пурӑнса вӑл ВДНХ патӗнче космос халӗ туса хунӑ питӗ пысӑк концертный такой гостиничный комплекс. Вӑл пирӗн вӑхӑтра ӑна тӑватчӗҫ. Вара кайран та кам пирӗн тата тете чаплӑ ҫынсемпе Таня Петрова, унтан Татьяна Рулла актерсем, Наташа Ченчик. Пурне те эпир пӗлетпӗр вӗт-ха, енчен те ҫак ҫамрӑк ӑру пирӗн ку хушаматсене пӗлмест те пулӗ хӑшӗ-пӗри. Хальхисем пӗлмест Хальхисем пӗлмеҫҫӗ. Вӗсем халь пурте уже кинора, вӗсем нумай, вот Гаркалин Валера вӑл кукольный театр енпе, вӑл унтан кайран мӗне Дмитрий Покровский патне те кайса юрласа килчӗ вӑл. Татьяна Петрова, Рюмина, вӗсене Рюмина тата кӑштах хушаматчӗ мӗнле калас та ӗнтӗ халӑхра. Рюмина вӑл мӗне эпир унпа пурте питӗ вӑйлӑ туслӑ пурӑннӑ. Пурте туслӑ пурӑннӑ. Да. Тата вӗсен хушшинче ӗнтӗ ку хушамата пурте пӗлеҫҫӗ Надежда Бабкина. Ну, ку уйрӑм самант. Манран икӗ ҫул кӗҫӗнрех вӗренсе пырса вӑл институтра. Ну, эпир пӗр общежитие пурӑнса ӗнтӗ. Ну, капла общени питӗ пысӑк пулнӑ пирӗн. Концертсенче пӗрле. Акӑ Лев Львович Христиансен килетчӗ, лекцисем вулама. Ун лекцисем питӗ вӑйлӑччӗ. Ҫак система Станиславский енӗпе халӑх юрине мӗнле витӗр тухмалла. Ҫапла ӗнентермелле. Ӗнентермелле. Ҫав сквозное развитие, сюжет, весь ҫав пеккисене вара он кӑштан кӑна театрсенчен килетчӗҫ халӑх артисчӗсем пырса ларчӗҫ Вахтанговран, Малый театртан, театр Маяковский, потому что Маяковский театрӗ ну, вӑл Лев Львович Христиансен пӗрремӗш музыкальный руководителӗ. Зинаида Алексеевна, ах, мӗнле шкул пулнӑ вӗт-ха. Эсир ҫак фамилисене каларӑр та, эсир каларӑр юрӑ пирки те. Апла пулсассӑн юрра ахаль ҫеҫ юрлама кирлӗ мар, ӑна вылямалла. Ӑна унпа пурӑнмалла. Унпа пурӑнмалла. Зинаида Алексеевна Бабкина патне каялла таврӑнас терӗм-ха ӗнтӗ кӑштах тепӗр самант. Мӗншӗн тесессӗн юлашки вӑхӑтра вӑл пирӗн республикӑна пӗрех май килсе ҫӳре пуҫларӗ. Мӗне пӗлтерет-ши вӑл? Пирӗн республикӑна юратать е чӑваш юррисене юратать. Анчах эпӗ концертсенче пӑхса ларатӑп та, уяв ушкӑн та, унӑн ушкӑнӗ те пачах та пирӗн уйрӑмлӑх курмастӑп. Вӗсем юрлаҫҫӗ, эпир юрлатпӑр. Ак пурте ак ҫакнашкал. Чаплӑ та маттур. Мӗнрен килет вӑл? Эпӗ ӗнтӗ хам ансамбле мухтасшӑн мар. А мӗншӗн мухтамалла мар? Ҫук-ҫук, ун пек мар. Мухтасан пирӗн эп ун пек юратмасть. Зинаида Алексеевна, а мухтамалла мӗншӗн? Хӑш-пӗр чухне ятламалла та, хӑш-пӗр чухне критикламалла та, хӑш-пӗр чухне мухтамалла та. Вӗсем яланах пӗрле пулмалла. Ӗҫӗшӗн мухтамалла. Ну, Надежда Георгиевна мӗне ырӑ саманчӗсем питӗ нумай. Каласа кӑтартӑр-ха, пӗр-иккӗшне те пулин. Акӑ мастер-класс тӑвать вӑл. Мастер-класра вӑл ӑна пӑртак мӑнсан хӑй ҫинчен нумайрах калаҫма юратать вӑл. Но любой лидер мӗне любой хӑйӗн ӗҫне юратса тӑвакан вӑл хӑйӗн витӗр кӑларса калать ӑна вӑл. Ҫапла тӗрӗсех. Ҫавӑнпа та ӑна уншӑн кӳренмелле те мар пулӗ, ҫапла? Ҫук, вӑл калать, вӑл калаҫнӑ чухне вӑл пӗтӗм мӗнле калас хӗрсе кайса ҫав патриотизма пирки та калать. Манса каять, вот мӗн ҫинчен манса каять вӑл хӑй ҫинчен. Хӑй ҫинчен манса каять. Вӑл юрӑсене вӑл тӗрӗс ҫав тӑван ҫӗршыва юратмалли ҫинчен питӗ нумай, ну, юлашки вӑхӑтра калаҫу пырать. Тӗрӗс ӑна тӑвать вӑл. Тӗрӗс тӑвать. Самани пирӗн халь мӗнле пӑлханусем. Ҫапла, ҫапла. Украинӑра мӗн пулса иртет самани. Апла Надежда Бабкина хӑйӗн йӗрӗпе тӗрӗс каять. Эсир те, Зинаида Алексеевна, эпир вӗт-ха пирӗн кам ҫине те пулин пӑхса ӳсмелле, эпӗ кам ҫине те пулин тесе каламастӑп, мӗншӗн тесен эсир хусамӑр руководитель. Эсир те тӗрӗс йӗрпе пыратӑр, эсир сыхласа, упраса тӑван юрӑ-кӗвве. Ну, эпӗ акӑ сыхласа хӑваратӑр. Килес коллективсем мана ман Володя Капаев эпир пӗрле вӗреннӗ. Аха. Краснодар хулинчен, Краснодар хулинчен. Хӑй вӑл Владимир облаҫӗнчен. Вӑл Гнесинский пӗтерсен вӑл мӗнле Владимирский ансамбль Руҫра та ӗҫлесе пӑхрӗ. Вӑл тоже хӑйне шыраса Воронежский хорта хормейстер пулса Сирӗн юлташ пӗрле вӗреннӗ. Пӗрле вӗреннӗ. Зинаида Алексеевна, енчен те хирӗҫ мар пулсассӑн вӗсем ҫинчен те кӑштах кӑтартса илме пулать. Апла тепӗр самант пӑхса илер юрӑ, ташӑ, кӗвӗ. Зинаида Алексеевна, эпир халь кам ҫинчен кӑна калаҫмарӑмӑр, тӗрлӗ педагогсем ҫинчен, кам панче хусамӑр вӗренни пирки каласа кӑтартрӑр. Халӗ хусамӑр вӗрентетӗр. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ. Кунта мӗнле студентсем вӗренеҫҫӗ? Еплерех сирӗн коллектив? Ҫӑмӑл е йывӑр ӗҫлеме, вӗрентме пирӗн пулас ӑрӑва? Пӗрремӗш курссем килеҫҫӗ ялтан, хуларан, музыка училищинчен, училище культура училищинчен, унтан школа искусств тепринче, искусство шкулӗнчен, музыка шкулӗнчен. Вӗсен уйрӑмлӑхсем кашнисемех уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Зинаида Алексеевна, ҫак пӗрремӗш курса килекенскерсем халь кашни хӑйӗн картлашки ҫинче тӑраканскерсем пиллӗкмӗш курсра вара вӗсем мӗнле пурте пӗрпекленеҫҫӗ е хӑшӗсем вӑйлӑрах аталанса каяҫҫӗ? Кам мӗнле вӗреннинчен килет? Кам мӗнле тӑрӑшса вӗреннинчен? Хӑйӗнчен килет. Ҫын мӗнле хӑйне лартать вӑл. Эп мӗн тума килнӗ ҫакӑнта? Пилӗк ҫул хушшинче ҫакӑнта ман хамӑр педагогсем мӗн параҫҫӗ, ҫавсене веҫ илмелле. А тепри вӑл хӑлтӑр-халтӑр тухса каять, пурнӑҫӗпех ҫавӑн пекех хӑлтӑртатса пурӑнать вӑл. Зинаида Алексеевна, вот пӗр самант студентсем, мӗнле калас та ӗнтӗ, халӑх юррисене юрлама хӑйсем вӗренме килесшӗн, анчах та вӗсене эпир тӗрӗслеве пуҫлатпӑр та, эп хам та калатӑп, эсир хусамӑр та пулин те, халӑх юррисем юрласа кӑтартӑр-ха, мӗнле юрӑсем пӗлетӗр? Вӗсем пӗлмеҫҫӗ пӗр юрӑ та. Вӗсем пуҫлаҫҫӗ урӑхла юрӑсем телевизорпа мӗн эстрада мӗн ҫавӑрттарать ҫав юрӑсене. Вара вӗсем шутлаҫҫӗ ҫак халӑх юри. Эп калатӑп, пирӗн урам анаталла е урӑх кайка Ивана. Пирӗн ак ҫак ӑруа ҫав юрӑсене пӗлмест иккен. Хам та хӑш-пӗр ӗҫне тӗлӗнсе ларатӑп. Эсир ӑна туйман-и? Туйнӑ, йӑланах. Вот, вара пӗрремӗш курсра мӗнле вӗренме? Кайран вӗт-ха хӑшӗ-пӗрисене пӑхатӑп та вӗренме илетпӗр, вӗсен сасси пур, турри панӑ. Виҫҫӗмӗш курсран хӑшӗ-пӗрин куҫӗсем уҫӑлса каяҫҫӗ, чунӗ сарӑлса каять. Сассисем те туха пуҫлаҫҫӗ. Эпир те шутламан та халӑх юрри ҫапла илемлӗ те илемлӗ. Зинаида Алексеевна, апла иксӗмӗр калаҫса ларатпӑр, апла эпир тӗрӗс ҫулпах пыратпӑр? Ҫапла. Эпир ҫамрӑк ӑрӑва пурӑнма, юратма, халӑха хисеплеме вӗрентетпӗр тесе шутлатпӑр. Вот мана мӗн ҫакӑнта килӗшмерӗ. Вот халь ман кунта хӑвӑрах пӗлетӗр кам. Мана кунта акӑ вот. Кунта икӗ пӗри Красноармейски районӗ, тепри Вӑрнар районӗ. Вот эсир пирӗн мӗне анатри чӑвашсен районсенчи пек мар. Эсир аккумек ҫӑмӑлрах пыратӑр аккумека. Та-ра-та-ра-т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 а. Тири-та-тира-тири-та. Вӑл питӗ лайӑх. Аккунта-та. А пирӗн енче пӑртак мӗне усакласа ташлаҫҫӗ. Ытларах сан пекки аккумек акӑ. Пӑхӑр-ха, аккумек акӑ. Тара-тара та тама три тары на ура ҫине пӑхар. На тама три та на три та на три та на три та та три та три та на тама три та на три та та на три та на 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 три та на та. Ӑнлантӑра? Халӗ кӑҫал ман пӗрремӗш курс килте питӗ лайӑх хӗрсем. Пур коллективсенче те пӑхан та иккӗ-виҫҫӗ вӗсем сайра хутра шӑтса тухнӑ курӑксем пек тӑраҫҫӗ. Аре. Вара шутлан та кӑшт чухне тарӑхнипе уясем манран кулаҫҫӗ. Юрай чечекӗ те кулать манран, вара ура тапсах вӗсем. Сире те ҫӗрӗпе ҫуратӑттӑм арҫынсене. Вара кайран ӗнтӗ уявран та коллективсем хӑйсен концерчӗ пӗтсен ирхине пыйтӑ пек выляреттӗм теп. Ай, ну Зинаида Алексеевна, ну ытла меллӗ, хитре те каласа хутӑр ку сӑмаха. Ну чӑнах вӗт-ха ҫав. Зинаида Алексеевна, ман хамӑн ушкӑнра та пӗр каччӑ та ҫуккӑ. Ну пӗлместӗп таҫта, тах ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Енчен те вӑл мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Ахальтен мар вӗт-ха ӗнтӗ. Арҫыннӑн укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илмелле, ҫемьене тӑрантармалла, тен, ҫав ыйту ҫивӗч тӑрать? Унта питӗ ун пек кӑсӑксем питӗ нумай. Кӑсӑксем нумайтарах чӑнах та. Анчах та хӗрарӑмсем ӗнтӗ пирӗн юрламалла, ташламалла, пирӗн илем кӳрмелле. Вӑл ҫав халӑх юрри-ташши вӑл пӗринчен тарӑн шухӑшласан пӗтӗмпех хӗрарӑм ҫинче тытӑнса тӑрать. Кун пирки калӑр-ха, кӑна эп пӗлмен. Хӗрарӑм ҫинче тытӑнса тӑрать. Хӗрарӑм арҫын юррисе те юрлать. Эпӗ астӑвасса консерватори пӗтернӗ хыҫҫӑн хамӑр ялта хамӑр тӑвансенех эпӗ салтак юррипе ӑсатсах ятӑмӑр хӗрарӑмсем юрласа Аслӑ Ҫӗрпелӗнче. Ну, хӗрарӑм ытларах юрлать-ха ӗнтӗ тесе калӑпӑр. Ну, вӑл ача ҫуратать, ачана ӳстерет. Мӗн пӗчӗкрен ачапа сӑпка юрринчен пуҫласа Тупӑка кӗрсе выртсан та пумилкке юррисем юрласах Ҫапла. Ҫурататпӑр, пытаратпӑр. Аре, аре. Ҫавӑнпа те калаҫ вӗт-ха, пирӗн пурнӑҫ вӑл ҫурални, туй тата ҫӗре кӗни. Питӗ Вӗсем хушшинче мӗн кӑна пулса иртмест. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗншӗн, маншӑн вӑл ҫак пуянлӑх эп виличченех пултӑр. Вара мана кӑшт-пӗр чухне калаҫҫӗ, Зина, кӑҫан эс каннӑн-ши тесе. Эп вара тупӑкра тупӑкра кӗрсе выртсан тин ҫавӑн чухне канатӑп тесе. Анчах та ман шухӑшсем ҫын ҫинче юлччӑр тесе калатӑп ялан. Зина Алексеевна, ман сӑмах ҫук. Сире ырлӑх-сывлӑх телей. Питӗ паян тӗлӗнсе, килленсе итлесе лартӑм сире. Эп анчах мар, эп анчах мар, телекураканӑмӑрсем те питӗ ӑслӑ шухӑшсем илтрӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ырлӑх-сывлӑх, телей. Ӗҫлӗр, ӗҫлӗр, килте пачах та ан лар. Тепре тӗл пуличчен. Ҫапла Тепре тӗл пуличчен.